Oke, pemirsa, saya kedatangan sebuah motor legenda. Mesinnya sama aja seperti Supra Pit Grand, Supra Pit New Revo Old ya. Jadi motornya itu bunyi kotak-kotak. Apa sih sebabnya? Tuh. Jadi bunyi itu tuh. Kalau menurut pengalaman saya bunyi seperti itu adalah nah. Jadi kalau digas itu makin kencang, jadi pengalaman saya kalau bunyinya klotok gitu ya. Kalau digas makin kencang biasanya dari stang seher. Nah, kalau bunyi dari klep ya itu kelitik-kelitik ya, dari ketang kelitik-kelitik juga. Cuma bedanya kalau di ketang itu kalau digas motornya digas gak bunyi, kalau di klep makin kencang kalau digas itu ya. Nah, itu bedanya. Tapi kalau di stang seher klotok-klotok digas makin kencang, gak digas juga kencang. Oke, kita bongkar aja mesinnya.
Nih guys, stang sehernya kena ya. Ini harus diganti ya. Mana sih anjing? Nah, ini stang seher di sini. Nah, ini nih harus diganti nih. Di sini saya bersama Gorol ya. Gorol ketang ya. Ini udah bunyi ya. Tuh. Tak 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 tak. Ini kalau di dalam mesin itu suaranya jadi kayak orang lagi tawuran ya. Gitu kan. Ini udah pernah diganti ya. Dan pompa olinya udah parah bingit guys. Udah lepas. Aduh, ini sangat berbahaya sekali ya. Karena tidak akan terjadi kenaikan oli ke depan ya. Nah, ini jadi diganti ya. Rusak tuh. Coplok. Jadi itu muter ya pompa olina. Yang ini stang seher tuh. Dadas mohon berade. Mulai. Oke, lanjut ke perakitan ya pemirsa.